السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Атабызны бираз узру ишлери чыгъып гетме тюшюп къалды, о саялы бу жуманы, Аллагь буюрса, мен юрютежекмен. Жума насигьат болажакъ, Аллагь буюрса, зикруну гьакъында. Зикру деп не затгъа айтылына, не учун этилинеген затдыр, кёп этсе яхшымы, яда не саваплары болгъаны гьакъында, Аллагь буюрса, эсгерилежек бу жумада. Зикру деп айтылына основном Аллагьны атларын, сыфатларын эсгермекге. Основной условиясы зикру этмекни, о токътай, адам оьзюню юрегин таза тутуп, гьакъ юрекден этмек зикруну. Болгъан гиши зикруну постоянно юрегинде сакълап турса, арив бола. Гьар заманда да бош юмакъны сёйлеп турмай, арив этдирип юрютсе, Аллагьны юрегинде сакълап, кёп уллу саваплар къарав болгъан шолай адамгъа. Гьар барагъанда да о якъгъа, бу якъгъа машин булан, яда бир башгъа ишлерде де, гьар ким оьзю тилин уьйретип къойса зикругъа, бек арив болажакъ. Зикруну постоянно юрютмек гьакъында Аллагь оьзюню Къуран аятында айта: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا». Маънасы: «О муъминлер, Аллагьны кёп эсгеригиз», – дей. Зикруну пайдаларын эсгере туруп айтсакъ, адам зикруну къолай этген сайын Аллагьгъа бакъгъан сюювю артады, юрегине парахатлыкъ, сабурлукъ гиреди. Дагъы да зикруну къолай этген чагъы шайтан къачады зикру этген адамны къырыйындан. Шолай адамгъа Аллагьны разилиги болады, юрегиндеги пашманлыкъ артайып, сабурлукъ гиреди юрегине. Адамны ризкъылары эркин болады, кёп зикру этген адамны. Муъмин гиши Аллагьны сюювюне етишме сюе буса, зикруну къолай этип турма тарыкъ. Гьар бирибиз, например, дарс уьйрене болсакъ да, шону постоянно повторять этип турсакъ, арив эсибизде къалып уьйренебиз. Шо зикру да шону йимик, кёп повторять этип, кёп уьстюнде турсакъ, шону Аллагь, адам, ну, зикруну кёп этип турса, Аллагь юрегин ачады шону, сюювлукъгъа етишмеге кёп имканлыкъ бардыр шолай адамгъа. Амма адам гюнагьлар эте туруп, кёп гюнагьлар эте болса, шо адамны юреги къара точкалардан толма башлайды. Шолай тола-тола туруп, адамны юреги къап-къара болуп, сонг къатты таш йимик болуп къалады. Гьар зикру эте туруп, яхшы амаллар эте туруп, адам шо къара басгъан юрегин астаракъ-астаракъ тазалама башлайды. Тот басгъан темирни нечик наждачка булан ишип тазалайгъанда йимик, шо зикру да адамны юрегини уьстюн тазалама башлайды. Зикру этеген адамланы гьалкъасын малайиклер къуршап токътайды. Шолай адамлагъа Аллагьны рагьмусу болады. Башгъа пайдасыз сёз юрюлеген мажлислерден буса, шо санала шайтанны мажлиси деп. Шолагъа Аллагьны налаты да болады, шолайлагъа. Пайхаммарны гьадисинде гелген, дагъы да айта туруп, сен гёрсенг, дей, ким мени кёп зикруда эсгере туруп, сен бил, дей, шо адамны мен де сюемен, дей, шо адам мени де сюе, дей. Амма шолай повторять, мени эсгере туруп гёрюнмесе шо адам, бил, дей, сен, шо адамны мен сюймейгенни, дей. Аллагьны кёп эсгереген адам постоянно оьзюню юрегинде сакълайдыр эсинде сакълайдыр оьлюню де. Къыямат гюн буса, айтылгъан кюйде гьёкюнеген затлары болмасдыр шо адамны. Неге тюгюл де оьлюню эсгереген адам оьлюге гьазир болуп боладыр, о саялыгъа гьёкюнчлери аз боладыр. Умардан гелген, радияллагьу ангьу, Пайхаммар айтгъан деп: «О Аллагь, мен билме сюемен, дей, сен кимни сюесен сени къулларынгдан?» — деп. Аллагь айтгъан дей огъар: «Сен гёрсенг, ким мени кёп эсгере туруп, зикруда, зикру гьалкъалагъа, мажлислеге къошулуп, шо адам, бил, дей, шо адам мен сюеген адамдыр», — деп. Пайхаммардан дагъы да айтылынгъан, сравнивать эте туруп Пайхаммар айтгъан болгъан: ким зикру эте болса, зикру этеген адамны да, зикру этмейген адамны да сравнивать эте туруп айта болгъан, шолар оьлген адамдан, сав адамдан йимикдир деп. Муса пайхаммар алейгьиссалам Аллагьгъа сорагъанда: «Мен нечик билип боламан, кимни сен сюесен, кимге налатынг бересен?» — деп сорагъанда, Аллагь айтгъан дей: «О Муса пайхаммар, мен сюеген адамгъа эки признак беремен деп, признак гёрсетемен дей, эки аламат гёрсетемен», — дей. Муса пайхаммар сорагъан дей огъар, Аллагьгъа: «Къайсы признакълардыр, не признакълардыр олар?» — деп сорагъанда, Аллагь айтгъан дей: «Мен огъар билдиремен, — дей. Мен огъар билдиремен, — дей. — Биринчиси, мен ону сакълайгъанны, яман затлардан, гьар тюрлю гюнагьлардан мен ону сакълайгъанны билдиремен, — дей. — Экинчиси де, мени эсгермекни юрегине гийиремен, — дей, — шолай адамны». Аллагь насип этсин шу зикруну кёп этегенлерден болмагъа. Аллагь гьар дайым юреклерибизде сакълайгъанлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.